Aujourd'hui, on va s'intéresser à quelque chose que l'on voit tous les jours sur des cartes, dans les films ou les séries, sans forcément y prêter attention, les noms des États américains. Au cours de cette vidéo, on va décrypter ensemble l'origine de chacun des 50 États. Vous allez voir, c'est un voyage incroyable à travers les langues, les cultures et les époques. On commence avec l'Alabama. Son nom vient de la tribu amérindienne des Alibamons, ou Alabamas. En langue choctaw, cela signifierait ceux qui défrigent la végétation. L'Alaska tire son nom du mot Aleut Alyeska. Ce terme poétique, qui signifie la Grande Terre, décrit parfaitement l'immensité de cet État. L'origine du nom Arizona est débattue. Il pourrait venir du basque Aritz-Ona, signifiant le bon chêne, ou du mot amérindien Arizonac, pour petite source. Alors, le nom Arkansas vient, en fait, des explorateurs français qui ont adapté le nom que la tribu Sioux donnait aux Quapaos, Arkansas, ce qui signifie « les gens en aval ». La Californie, eh bien, a une origine littéraire plutôt fascinante. Elle est nommée d'après une île paradisiaque et mythique gouvernée par la reine Calafia dans un roman espagnol du XVIe siècle. La Caroline du Nord, ainsi que sa voisine du Sud, doit son nom au roi Charles Ier d'Angleterre. Carolus est en fait la forme latine de Charles. Comme pour la Caroline du Nord, le nom rend hommage au roi Charles Ier d'Angleterre. Les deux États formaient à l'origine une seule colonie, la Caroline. Le nom Colorado est d'origine espagnole et signifie rouge ou coloré. Il fait référence à la couleur rougeâtre des eaux du fleuve Colorado, chargé de limon. Le nom Connecticut vient du mot algonquin Quinnetuckut, qui se traduit par à côté de la longue rivière à marée, décrivant le fleuve Connecticut. Le Dakota du Nord tire son nom du peuple amérindien Dakota, une branche des Sioux. Le mot Dakota signifie ami ou allié dans leur langue. Tout comme son voisin du Nord, le Dakota du Sud est nommé d'après le peuple Dakota. Le territoire a été divisé en deux États en 1889. Le Delaware est nommé en l'honneur de Thomas West, troisième baron de Delaware, qui fut le premier gouverneur de la colonie de Virginie. L'explorateur espagnol Juan Ponce de León a nommé cette terre la Florida, car il y a débarqué pendant la période de Pâques, appelée Pascua Florida en espagnol. La Géorgie a été nommée en 1732 en l'honneur du roi Georges II de Grande-Bretagne, qui avait accordé la charte pour la création de la colonie. Le nom Hawaï proviendrait de Hawaiki, la terre mythique des ancêtres dans la tradition polynésienne, d'où les premiers habitants seraient originaires. Voici une histoire étonnante. Le nom Idaho a été inventé par un lobbyiste qui prétendait que c'était un mot amérindien pour joyau des montagnes. C'était faux. Le nom Illinois est la version française d'un terme algonquin, Illiniwek. Il signifie simplement homme ou le peuple, en référence à la confédération de tribus locales. Le nom Indiana est assez direct. Il a été créé par le Congrès américain et signifie littéralement la terre des Indiens, en référence aux tribus qui y vivaient. L'Iowa doit son nom à la tribu amérindienne Iowa, qui vivait dans la région. Le nom lui-même pourrait signifier, eh bien, les endormis ou belle terre. Le Kansas est nommé d'après le peuple Kansa, aussi connu comme le peuple du vent du Sud. D'ailleurs, la rivière Kansas porte également leur nom. L'origine du nom Kentucky est incertaine, mais il vient probablement d'un mot iroquois comme Kentucky, qui pourrait signifier, vous savez, prairie ou terre de demain. C'est un hommage direct à la France. L'explorateur René-Robert Cavelier de La Salle a nommé cette vaste région louisiane en l'honneur du roi Louis XIV. L'origine du nom Maine est débattue, mais la théorie la plus probable est qu'il fait référence à l'ancienne province française du Maine, en France.
Le Maryland a été nommé en l'honneur de la reine Henrietta Maria, épouse du roi Charles Ier d'Angleterre. Elle était catholique et la colonie était un refuge pour eux. Alors, le nom Massachusetts vient de la tribu Massachusetts. Il signifie, en fait, près de la grande colline, et c'est une référence aux Blue Hills, une chaîne de collines qui se trouve au sud de Boston. Le nom Michigan, eh bien, il vient d'une adaptation française du mot Ojibwe Michigamaa. Cela veut dire grande eau ou grand lac, ce qui fait évidemment référence aux grandes lacs. Le Minnesota tire son nom de la langue Dakota. Minnesota signifie eau trouble ou eau couleur de ciel, ce qui décrit la couleur de la rivière Minnesota. Alors, le nom Mississippi vient de la langue Ojibwe. Mississippi signifie grand fleuve, ce qui franchement est un nom parfaitement adapté au plus long fleuve d'Amérique du Nord. Le Missouri, eh bien, il est nommé d'après la tribu amérindienne Missouri. Leur nom, donné par les tribus voisines, veut dire ceux qui ont des canaux en bois. Le nom Montana vient directement du mot espagnol montaña, qui veut dire montagne. C'est un nom très approprié pour cet état traversé par les montagnes rocheuses. Alors, le nom Nebraska vient de la langue de la tribu Oto. Ni-Brazg ou Ni-Betaska signifie en fait eau plate, en référence à la large et peu profonde rivière plate. Le nom Nevada, lui, vient du mot espagnol Nevada, qui veut dire enneigé. Cela fait bien sûr référence aux sommets enneigés de la chaîne de montagnes de la Sierra Nevada. Le New Hampshire a été nommé par le capitaine John Mason, d'après son comté natal en Angleterre, le Hampshire. C'est, disons, un lien direct avec la mère patrie coloniale. Le New Jersey a été nommé en l'honneur de l'île de Jersey, dans la Manche. Sir George Carteret, l'un des fondateurs, en était originaire et gouverneur. L'État de New York a été nommé en 1664 en l'honneur du duc d'York et d'Albany, qui deviendra plus tard le roi Jacques II d'Angleterre. Les explorateurs espagnols ont nommé cette région Nuevo Mexico bien avant la création du pays du Mexique, espérant y trouver des civilisations aussi riches que celles des Aztèques. Alors, le nom Ohio vient de la langue iroquoise. Ohio signifie grande rivière ou beau fleuve, en référence à la rivière Ohio qui borde l'État. Le nom Oklahoma a été créé à partir de deux mots de la langue Choctaw, Okla qui signifie peuple et Umma qui signifie rouge. Donc, en fait, ça veut dire le peuple rouge. L'origine du nom Oregon reste un mystère. Il pourrait venir du mot français ouragan, en référence au vent violent, ou d'un mot amérindien pour un poisson local. Le nom Pennsylvanie est un mélange. Il honore son fondateur, l'amiral Sir William Penn, et le mot latin Sylvania, qui signifie forêt. C'est donc la forêt de Penn. L'origine est incertaine. Soit il vient de l'île grecque de Rhodes, soit du néerlandais Rhode Eiland, qui signifie île rouge, à cause de son argile rougeâtre. Le Tennessee tire son nom de Tanasi, le nom d'un important village de la nation Cherokee situé le long de la rivière, qui porte aujourd'hui ce nom. Alors, le nom Texas vient du mot Teisha de la langue Caddo, qui signifie ami ou allié. Les Espagnols l'ont utilisé pour désigner les tribus amies de la région. L'Utah est nommé d'après la tribu amérindienne Ute. Le mot Ute lui-même signifierait « peuple des montagnes » dans leur propre langue. Le nom Vermont est d'origine française. Il a été suggéré par le docteur Thomas Young et vient de Verts-Mons, en référence aux montagnes vertes qui traversent l'État. Alors, la Virginie a été nommée en l'honneur de la reine Élisabeth Ier d'Angleterre, surnommée la Reine Vierge, parce qu'elle ne s'est jamais mariée. La Virginie occidentale, quant à elle, s'est formée pendant la guerre de sécession, lorsque les comtés de l'ouest de la Virginie ont refusé de faire sécession et ont décidé de créer leur propre État.
L'État de Washington est le seul à porter le nom d'un président américain. Il a été nommé en 1853 en l'honneur de George Washington, le premier président des États-Unis. Le nom Wisconsin est une anglicisation du nom que les Algonquins donnaient à la rivière Wisconsin, Mesconsing, qui signifierait « lieu de la pierre rouge ». Enfin, le Wyoming. Son nom vient d'un mot algonquin, Mecheweyami-ing, qui signifie « aux grandes plaines », un nom qui décrit parfaitement ces vastes paysages. Et voilà, on a fait le tour des 50 États. J'espère que ce voyage à travers l'histoire et la linguistique des États-Unis vous a plu. Et vous, lequel de ces noms vous a le plus surpris? Dites-le nous en commentaire. N'oubliez pas de vous abonner si ce n'est pas déjà fait pour ne pas manquer les prochaines vidéos.